El sonido del tráfico y el murmullo de la ciudad de Musutafu parecían tan distantes para Izuku Midoriya mientras caminaba con pasos pesados hacia el bar al que había estado yendo en los últimos días. Las luces de neón parpadeaban en la oscuridad, pero no había color en el mundo para él. Cada paso que daba le recordaba lo que había perdido. Era una noche fría y clara. El aire de invierno mordía su piel, pero no le prestaba atención. Su mente estaba atrapada en el recuerdo de Ochako Uraraka, la chica que había sido su luz en los momentos más oscuros y que, ahora, había decidido alejarse de él. Al entrar en el bar, el calor de la habitación lo envolvió. El lugar estaba lleno de un suave murmullo de conversaciones y el tintineo de copas. La atmósfera era relajada, pero para Deku, estaba llena de una tristeza abrumadora. Se dirigió a la barra y se sentó en uno de los taburetes, pidiendo un trago. Mientras esperaba, sus ojos recorrían el lugar, pero no encontraba consuelo en las caras conocidas. Recordaba cómo solían venir juntos, él y Uraraka, a este mismo bar, compartiendo risas y conversaciones. Ahora, esas memorias se sentían como cuchillos en su corazón. El camarero le entregó una copa de whisky, y Deku la miró sin interés. Tomó un sorbo y el ardor del alcohol le recordó la intensidad de sus emociones. Cerró los ojos y se permitió un momento de vulnerabilidad. El dolor era palpable, una herida abierta que no parecía sanar. Entre luces y sombras, el tiempo parecía detenerse. Deku estaba atrapado en una burbuja de recuerdos y dolor. Las palabras de Uraraka resonaban en su mente, sus promesas y sueños compartidos ahora convertidos en eco. Las noches solitarias y el vacío que sentía eran una carga que no podía ignorar. A su alrededor, la vida continuaba. Las conversaciones fluían y las personas disfrutaban de la noche, pero para él, todo estaba en pausa. Sentía como si el mundo hubiera perdido su color, su brillo, desde el momento en que Uraraka había tomado una decisión que lo desmoronó. La primera copa no era suficiente. Pidió otra y otra más, tratando de ahogar sus pensamientos en el alcohol. Cada trago era un intento desesperado de escapar de la realidad, de borrar las imágenes de Uraraka en sus momentos más íntimos. Pero el alcohol no podía cambiar lo que había sucedido. Sus amigos lo llamaban, tratando de ofrecerle apoyo, pero sus palabras no lograban atravesar el muro que había levantado alrededor de su corazón. Estaba solo en su dolor, y el bar se había convertido en su refugio, su lugar de duelo. El tiempo avanzaba lentamente mientras la noche se alargaba. Deku estaba sumido en su propia tristeza, y las risas y conversaciones a su alrededor parecían burlarse de su desolación. Necesitaba oír la voz de Uraraka, sentir su calor, pero sabía que eso era imposible. Cada historia que habían vivido juntos, cada sueño compartido, se desvanecía en la bruma del olvido. Miró el reloj en la pared, y el tiempo parecía haberse detenido. La noche era oscura y solitaria, y el dolor de su pérdida se sentía infinito. Esperaba, en vano, que algo cambiara, que el tiempo curara sus heridas, pero no podía evitar la realidad de su situación. El último trago de su copa fue el más amargo. Deku se levantó del taburete y caminó hacia la salida. Cada paso le recordaba la soledad que sentía. La noche en Musutafu era fría y sin vida, y él se sintió como un eco en ese lugar. Mientras caminaba hacia su hogar, la ciudad parecía indiferente a su sufrimiento. Las luces y los sonidos se desvanecían a medida que se alejaba del bar. El eco de su dolor lo seguía, y el vacío en su corazón parecía inabarcable. Deku se detuvo frente a su casa, el lugar que antes había compartido con Uraraka. Miró hacia el interior, esperando ver su rostro sonriente, pero solo encontró silencio. Su vida había cambiado, y ahora el bar de su ausencia se había convertido en su único refugio en la oscuridad. Con una última mirada a la ciudad, Deku entró en su casa. El silencio era abrumador, y el dolor de su corazón se sentía más fuerte que nunca. La noche había sido larga, pero la mañana no traería respuestas. Solo quedaba el eco de su tristeza y el anhelo de un pasado que nunca volvería. En el bar de su ausencia, el dolor sería su compañía hasta que el tiempo, en algún momento incierto, comenzara a sanar las heridas. Pero por ahora, el eco de Uraraka y el vacío que dejó detrás seguirían siendo su única realidad.